Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 21 a tang 1 pan 4na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Pasian muhna, Pasian thupisakna in ah mihingte muhna, mihingte thupisakna tawh kibang lo hi, cih teltakin ah hong gen hi. Tuni ah Topa Jesu in ah biakinnpi sumkholna sungah sumpi a khiate en gige hi. Amaute i piak sumte, amaute in ah bangdan lungsim tawh pia hiam cih tuni in ah Topa in ah en gige ahi hi. Mi khat cing mahmah, piakhia zo mahmah cih pen ama i piak a tawm a tam tawh eite in ah i khensat hi. Tam a piate a cing zaw, a zahtak huai zaw hi ci-in ah eite in ah i mu hi. Mihaute i piakkhiatna, citna siapna in ah mizawngte, meigongte i piakkhiatna sangin ah tamzaw hi, thupi zaw hi, lungdam huai zaw hi, ci-in ah eite in ah i sang hi, i mu hi. Tua in ah ei muhna ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in ah piakkhiatna, cikpiakna ah muhdan dang khat eite hong lak hi. A tawm a tam tawh Topa in ah khensat lo in ah a pianu a piapa i lungsim tawh piakkhiatna pen, cikpiakna pen thukhen hi, cih tuni eite in ah i mu hi. Tuni in ah Topa in ah meigongnu sumpi khiat in ah a tawm manin ah Topa in ah a phat ahi kei hi. Meigongnu sangin ah sumpi tam a khia zawte zong tam a khiat zawh man un ah a pakta lo hi tuan lo hi. Amaute i cikpiak, piakkhiatna nunga om a lungsim uh a gen ahi hi. Topa Jesu in ah meigongnu a phatna a hang in ah amah in ah ama ading itsit lo in ah a neih khempeuh Pasian a pia ahi hi. Ama i neih teng lak panin ah a hoih pen, a lian pen a pia ahi hi. A neih val a pia hi lo hi. Ama i sumpi khiatna in ah piakkhiatna taktak ahi hi. Pasian tungah lungdam kohna zong ahi hi. Topa Jesu in ah eite i piakkhiatna, cikpiakna pen a tawm a tam tawh a teh hi lo hi, a khensat hi lo hi. I lungsim, i lungtang tawh a teh ahi hi. Eite i leitung mitmuhna ah neuno khat, neucik khat ahi hangin ah tua piakkhiatna i nunga om kidekna, supna, thuaknate Topa in ah a en ahi hi. Tuate tawh a teh ahi hi. Tuate tawh thu a khen ahi hi. Bang hang hiam cih leh Isaiah lian 55 tang 8 pan 9na sungah kigen mah bangin ah Pasian ngaihsutnate in ah eite i ngaihsutna tawh kibang lo hi. Pasian muhna in ah eite i muhna tawh kibang lo hi, cih tuni in ah eite in ah i phawk hi. Tua ahih manin ah eite i neih in ah a mantawm ahi zongin ah, a thupi lo ahi zongin ah, piak dingin ah zong a kilawm lo phial hi mah ta se leh, ei i hih zawhzah a hoih pen, a pha pen mah i piak ding tuni in ah Topa in ah hong deih hi cih phawk ni. Tuni in ah meigongnu in ah meigong ahih mah bangin ah a it, a muan, a belh a pasal om nawn lo hi. Ama i belh, ama i muan, ama i suan in ah Topa ahi hi. Tuni in ah eite zong in ah i sep i bawlna ah, i nuntakna ah, i piakkhiatna ah Pasian i belh ding le Pasian in ah eite i muanpi ahi ding Topa in ah hong deih ahi hi. Ama kiang bekah eite i lametnate i ngak ding Topa in ah hong deih ahi hi. Tua manin ah tuni in ah i nisim nuntaknate sungah Topa a muang, a bel i hihna tawh piakkhiatna, cikpiakna, Khristian nuntaknate a neite i hih theih nadingin ah hanciam in ah tha la ciat ni.